レコーディングを開始したのかな？あれしてないのかな？開始してますね。レコーディング開始しました。したっぽいです。はい。したっぽいです。なんかそっちでレコーディング開始になったとか出てます？多分大丈夫だな。上がレックになりました。あ、じゃあ、なりましたね。はい。じゃあ、わかりました。やっていきましょう。今日も、前回とやり方は同じなんですけど、ジャンルが変わりまして、Prevention Outbreaks、Preventing Outbreaks of the Novel Coronavirus、新型コロナウイルスの発生の防止とやっていきます。はい、これが、今回カラフルなんですけども、厚生労働省のページ行きまして、Ministry of Health, Labor and Welfare って書いてますね。厚生労働省。ここのリンク、に PDF があったんですけども、要は Preventing Outbreaks of the Novel Coronavirus。感染拡大の防止のために国民の皆さんどうしてくださいみたいな内容を、これですね、ちゃんとロゴも入ってまして、取ってきました。はい。これ PDF、スナッピングっていうか、スニッピングか、画面キャプチャーして作ったんですけど、で、こっちに日本語訳、対訳させてます。やり方一緒です、前と。はい。で、これ、1枚ワンページペラーって対策が出てたんで、読んでいきましょう。普通に見ていきましょうか、中身。はい。Preventing Outbreaks of the Novel Coronavirus。新規っていうか新型ですね。コロナウイルスの発生の防止と。Preventing the infection from spreading。インフェクションというのは感染で、spreading 広まることですね。これ結構最近のやっぱりニュースで大体出てくる言葉が決まってきたっていうか、やっぱインフェクションとか馴染み深くなったんじゃないでしょうかね、皆さん。そうでもないですか。はい。In Japan, sporadic cases of small numbers of patients have been observed. スポラディックっていうのがあれですね。散発的なっていう意味なんですけども、ここがちょっと難しい単語かなと思うんで覚えておいてください。In Japan, 日本では、患者の散発的な症例が観察されてますよと。Small numbers、少数ですけど、Small numbers of patients have been observed、観察されてます。At this stage、この段階では、The spread of infection can be prevented by tracing the route of transmission、感染経路を追跡することで感染の拡大を防ぐことができますと。特に密接な接触の場合、especially for close contacts って書いてますね。これが密接な接触、close contacts。The important thing is to minimize the spread of infection in the country by preventing one cluster of patients from creating another cluster。重要なことは、the important thing is to minimize the spread of infection in the country。国内の感染の広がりを最小限に抑えることですよ。患者の集団が別の集団を作成するのを防ぐことによりって書いてある。by preventing one cluster of patients from creating another cluster。ここにクラスターって何なのって言ったら中訳で cluster of patients refers to a group of a few to several dozen patients with known transmission routes。several dozen っていうので、数十人っていう訳し方になってるんですけど、1ダース12とかって、12個とかってチョコレートの単位であるじゃないですか。こんな感じで、ダズンで、セベラダズンで数十人っていう感じです。はい。で、次が、characteristics of the transmission route。伝送経路の特徴と、transmission route。So far, approximately 80% of the confirmed infection cases in Japan have not transmitted the infection to others。これまでのところ、so far、大体 80% の人は約 approximately confirmed infection cases in Japan have not transmitted the infection to others。日本で確認された感染症例の約 80% が他の人に感染したことはありませんよ。言ってますね。で、meanwhile、一方で、cases have been reported where a single infected patient has transmitted the infection to multiple persons in areas such as athletic gyms, house sports, buffet-style meals, mahjong rooms, guest houses at ski resorts, and airtight provisional
tense 書いてるんですけど、まあ、運動選手、一番最初どこだ？シングルインフェクティペーション。運動選手、ハウスボート、ビュッフェ形式の食事、マージャンルーム、マージャン室、スキー場のゲストハウス、機密仮設テント、あるいはエアタイトプロビジョナルテンツって書いてますね。まあ、要は、空気の入れ替えがちゃんとできてないような場所とかで、感染されてますと。複数の人に感染させて、事例が報告されてますと。一人の感染患者が複数の人に。Where a single infected patient has transmitted the infection to multiple persons. ということで、places where outbreaks occur tend to be、アウトブレイクが発生する場所は次の通りです。Poorly ventilated、換気が不十分。Spaces where people gather closely together、人々が密集する場所。Places where an unspecified number of people are likely to come into contact。不特定多数の unspecified number、人々が接触する可能性が高い場所と。次。request to the people of Japan、まあ、日本の人々へのお願いと。Avoid gathering in groups in areas with poor ventilation where people gather closely together。換気が悪く、さっき出てきましたね。Avoid gathering groups in areas with poor ventilation。換気が悪く、人が近くに集まる場所にグループで集まることを避けてくださいよ。Where people gather closely together。Organizers of events、イベントの主催者は should consider the necessity of holding any events, whether big or small, due to the high risk of infection posed by spaces with poor ventilation and environments where people communicate at close range. If you do hold the event, take precautionary measures to avoid creating spaces with poor ventilation. 知らなかったですね。イベントの主催者は換気不十分な空間がもたらす感染のリスクが高いことを及び人々が近距離で通信するコミュニケーションですね。する環境のために、大小問わずイベントを開催する必要性を考慮する必要があります。これちょっと日本語はあれですけど、イベントを開催する場合は換気が不十分なスペースを作らないように予防措置を講じてください。Take precautionary measures。予防措置。These findings are considered to be the best practices at this time and are subject to change as further epidemiological information becomes available and research progresses. これらの調査結果は現時点でベストプラクティスであるとみなされており、疫学的情報、epidemiological information、疫学的情報がさらに利用可能になり、研究が進むにつれて変更される可能性がありますと。becomes available and ここの are subject to change これ知ってると思うんですけども、一番最後に変更される可能性があります。要は are subject to change、はい、変更に影響される可能性がありますよ。are subject to change。はい。まあ、最後これ厚生労働省のところの注意書きみたいな感じですけど、The Ministry of Health, Labor and Welfare、これ厚生労働省ですね。is working to provide support in various areas 様々な分野で支援を提供するために取り組んでいますよと is working to provide support in various areas to do this これを行うために we established a cluster response team comprised of experts on infectious diseases in Japan to work with the local governments that have detected clusters to take various actions including early detection of a cluster, dispatch of expert teams collection and analysis of data and recommendation of countermeasures。また一気に言っちゃった。です。これを行うためにクラスターの早期発見、専門家チームの派遣、どこだ？コレクションのアナリシス、どこだ？Dispatch of expert teams が専門家チームの派遣、Early detection of a cluster が、クラスターの早期発見、コレクションでアナリシスオブデータの収集と分析などを含む行動を、様々な行動を取るためにクラスターを検出した地方自治体と協力するために、日本の感染症の専門家で構成されるクラスター対応チームを設立します。大丈夫ですか？はい。はい。
どうでしょう、また上戻ってじゃあ読んでいきます。はい。ごめんなさい。内容なんか、もう一回説明入れとかない大丈夫ですか？ちょっと読んでみます。読んでみましょう。はい。じゃあ上からお願いします。読んじゃっていいんですか？はい。どうぞ。Preventing outbreaks of the novel coronavirus. Preventing the infection from spreading. In Japan, sporadic cases of small number of patients have been observed. Patients. 患者ですよ。Patients. Yes. Number of patients have been observed. At this stage, the spread of infection can be prevented by tracing the route of transmission, especially for close contacts. The important thing is to minimize the spread of infection in the country by preventing one cluster of patients from facing another cluster. A cluster of patients refer to a group of a few to several dozen patients with known transmission routes. Characteristics of the transmission route. So far, approximately 80% of the confirmed infection cases in Japan have not transmitted the infection to others. Meanwhile, cases have been reported where a single infected patient has transmitted the infection to multiple persons in areas such as athletic gyms, houseboats, buffet-style meals, mahjong rooms, guest houses at ski resorts, and airtight provisional tents. Places where outbreaks occur tend to be poorly ventilated spaces where people gather closely together, places where an unspecified number of people are likely to come into contact. Request to the people of Japan, avoid gathering in groups in areas with poor ventilation where people gather closely together. Organizers of events should consider the necessity of holding any events, whether big or small, due to the high risk of infection posed by space with poor ventilation and environments where people communicate at close range. If you do hold the event, take precautionary measures to avoid creating space with poor ventilation. These findings are considered to be the best practice at this time and are subject to change as further epidemiological information become available as research progress. The Ministry of Health, Labor and Welfare is working to provide support in various areas. To do this, we established a cluster response team comprised of experts on infectious diseases in Japan to work with the local governments that have detected clusters to take various actions, including early detection of a cluster, dispatch of expert teams, collection and analysis of data, and recommendation of countermeasures. 次、逆行ってみましょうか。はい。Preventing outbreaks of the novel coronavirus, preventing the infection from spreading. In Japan, sporadic cases of small numbers of patients have been observed. At this stage, the spread of infection can be prevented by tracing the route of transmission, especially for close contacts. The important thing is to minimize the spread of infection in the country by preventing one cluster of patients from creating another cluster. A cluster of patients refers to a group of a few to several dozen patients with known transmission routes. Characteristics of the transmission routes. So far, approximately 80% of confirmed infection cases in Japan have not transmitted the infection to others. Meanwhile, cases have been reported where a single infected patient has transmitted the infection to multiple persons in areas such as athletic gyms, houseboats, buffet-style meals, mahjong rooms, guest houses at ski resorts, and airtight provisional tents.
Places where outbreaks occur tend to be poorly ventilated space where people gather closely together. Places where an unspecified number of people are likely to come into contact. Request to the people of Japan. Avoid gathering groups in areas with poor ventilation where people gather closely together. Organizers of events should consider the necessity of holding any event, whether big or small, due to the high risk of infection posed by spaces with poor ventilation and environments where people communicate at close range. If you do hold the event, take precautionary measures to avoid creating spaces with poor ventilation. These findings are considered to be the best practices at this time and are subject to change as further epidemiological information becomes available and the research progresses. The Ministry of Health, Labour and Welfare is working to provide support in various areas. To do this, we established a cluster response team comprised of experts on infection diseases in Japan to work with local governments that have detected clusters to take various actions, including early detection of the cluster, dispatch of expert team, collection and analysis of data, and recommendation of countermeasures. Countermeasures. そうですね。これ、クオリティカウンターメジャーズとかでも品質のカウンターメジャーズとかで出てくると思います。なかなか、でも読まない単語が出てきましたね。読まないですか？本当ですか？結構品質ですね、カウンターメジャーズは。なんか、インプルーとかの対策するときとかに、はい。絶対覚えててほしい単語です、カウンターメジャーズを。カウンターメジャーズ。はい。一回ちょっとこれでじゃあ、録音切りますね、レコーディングを。はい。もう一回でも読んでもいいかもしれないですね。